Wel, helo ffrindiau! Miss Jones ydw i, a fi yw eich athrawes newydd yn Ysgol Gymraeg Bryn Terfel. Rwy'n edrych ymlaen iawn i'ch cwrdd chi yn y flwyddyn newydd. Yn anffodus, ni allwch ddod i ymweld â'r ysgol, ond paidwch â phoeni, byddwch yn dechrau yn fuan iawn. Hello, my new little friends. I am Miss Jones, and I am your new teacher at Ysgol Gymraeg Bryn Terfel. I am looking forward to meeting you all in the new year. Unfortunately, you are unable to come at the moment to see us for a taster session, but don't worry, we'll be starting very soon. Gan chi methu dod i ymweld â ni, hoffwch chi mi dywys chi o amgylch eich ysgol a dosbarth newydd? Dewch gyda fi. As you are unable to come and meet us all, shall I show you around your new school and class? Come with me. Wel, dyna chi, eich dosbarth ac ysgol newydd. Llawer o ardaloedd a theganau newydd yn barod ar eich cyfer. And that's your new school and class. Lots of new toys ready for you to play with. Mae gen i surprise arall ar eich cyfer. Rwyf am ddarllen stori chi. Un o hoff stories Miss Jones. I have another little surprise for you. Can I read you a little story? It's one of Miss Jones's favourite stories. Yr ysgol Meithrin. Heddiw yw diwrnod cyntaf George yn yr ysgol Meithrin. Mae George yn rhy fach i fynd i'r ysgol Meithrin, meddai Pepper. Fy geid i do falu amdano fo, meddai Daddy Mochyn. Dydy Pepper ddim yn siŵr ydy hi eisiau i George fynd i'w ysgol Meithrin hi, ond mae hi'n hoffi'r syniad o falu amdano. Ydych chi'n siŵr fod George yn ddigon mawr? Gofynna Pepper wrth iddyn nhw gyrraedd. Ydw, fe fydd o'n iawn, meddai Daddy Mochyn wrthi. O'r gorau, fe gaiff o ddod, meddai Pepper. Mae hi'n cydio yn llaw George. Soch, soch, meddai George, gan rochion a neidio i fyny ac i lawr. Dyma fy mrawd bach George, meddai Pepper yn gyffroes. Grrr! Deinosor! Meddai George gan chwyrnu.
meddai pawb gan chwerthin. Fe hoffwn i gael brawd bach fel George, meddai Susy'r ddafad gan frefi. Mae George yn chwifio'i degan, Mr Dinosaur ac Mrs Hirgorn. Grrr! Dinosaur! O, rwyt ti'n hoffi codi ofn arna i, meddai Mrs Hirgorn gan chwerthin. Mae Pep yn falch fod George yn gwneud i bawb chwerthin. Fy mrawd bach i yw George, mae o'n wych, meddai hi. Ydych chi yn ddangos i George sut rydyn ni'n tynnu lluniau? Gofynna Mrs Hirgorn i'r plant. Dydy George ddim yn dda iawn am dynnu lun, meddai Peppa. Ond fe alla i ddangos iddo fo sut mae tynnu llun blodyn. Gwylia fi, George, meddai Peppa gan rochian. Yn gyntaf, rhaid i ti dynnu llun cylch mawr. Mae Peppa yn trochi ei brws yn ofalus mewn pot o baint pinc ac yn tynnu llun cylch mawr pinc yng nghanol y papur. Mae George yn tynnu llun cylch mawr gwyrdd. Na, George, rwyt ti wedi defnyddio'r lliw anghywir, meddai Peppa gan rochian. Gwylia fi! Mae Peppa yn gwneud siap etalau melyn. Mae George yn peintio llinell igam-ogam gyda'r paint gwyrdd. George! Rwyt ti wedi gwneud y siap anghywir, meddai Peppa. Mae Peppa yn edmygu ei llun o'r blodyn. Perffaith, meddai hi'n hapus. Mae George yn dal i beintio. Yn hytrach na choes a dail, mae wedi tynnu llun cylch arall gyda 5 o linellau yn dod ohono. Rwyt ti'n gwneud popeth yn anghywir, meddai Peppa. Rydw i wedi tynnu llun blodyn, meddai Peppa. Da iawn ti, Peppa, meddai Mrs Hirgorn gan wenu. Ac edrychwch, mae George wedi tynnu llun dinosaur. Mae Mrs Hirgorn yn gosod lluniau Peppa a George ar y wal. Mae hi'n amser mynd adref. Beth wyt ti yn beintio tro nesaf, George? Gofynna Mrs Hirgorn. Dinosaur! Grrr! Meddai George, can chwerthin. Meddai pawb, can chwerthin. Wel, fe wna i adael i chi fynd nawr. Gobeithio bod chi gyd yn gyffroes i ddechrau'r ysgol ac i cwrdd â ni gyd. Mwynhewch yn gwylio Nadolig ac fe welwn ni chi yn y flwyddyn newydd. I hope you're all excited to start the new school and to meet us all. Enjoy the Christmas holidays and I'll see you all in the new year. Hwyl fawr!